Benvindu mai iha programa Mundu ho Tetun. Ohin ami sei oferese ba ita-boot sira informasoens importantes kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ne'e. Ita hahú ho primeira notísia. Primeira-Ministra Japaun sinaliza reforma konstitusionál hafoin manán iha eleisaun. Primeira-Ministra Japaun Sanae Takaichi iha segunda ne'e hateten, nia governu sei foka ba seguransa nasionál, hafoin nia Partidu Liberál Demokrátiku nia vitória boot iha eleisaun jerál iha domingu semana ne'e. 心より感謝を申し上げます。 Horisehik, povu husi ita-nia nasaun fó mai ami impulsu maka'as ida, insentiva ami atu kontinua halo mudansa iha polítika. Ha'u hato'o ha'u-nia agradesimentu nu'udar koligasaun governante husi Partidu Demokrátiku Liberál no Partidu Inovasaun Japaun nian, ami hetan konfiansa ho totál kadeira 352. Númeru ne'ebé boot tebes no hametin illa Japaun nian ne'ebé marka inísiu husi responsabilidade ne'ebé boot tebes. Nu'udar ema ida ne'ebé fiar metin iha forsa intrínseku Japaun nian no povu Japaun nian, ha'u sei hakat ba oin hamutuk ho ita-nia sidadaun sira ba dezafiu foun sira. Konstituisaun espresa forma ideál ita-nia nasaun nian. Ho vizaun klaru kona-ba futuru Japaun nian, ita mós sei avansa dezafiu ba alterasaun konstituisaun nian. Futuru la'ós buat ida ne'ebé fó de'it ba ita. Ida-ne'e buat ida ne'ebé ita kontinua atu harii liuhusi ita-nia esforsu no dezafiu sira. 受けることで作り上げて。 Eskala vitória ho koligasaun governasaun ne'ebé hetan kadeira 352 husi kadeira 465 iha Kámara Baixa Parlamentu Japaun nian, hamenus ona opozisaun doméstika ba ajenda seguransa Takaichi nian ne'ebé maka'as, hodi enkoraja planu sira atu avansa ho espansaun defeza ne'ebé mak Xina kondena ona hanesan retornu ba militarizmu. Mudansa ba alterasaun lei ruma hanesan ne'e sei presiza nafatin maioria dois terços iha Kámara Altu, ne'ebé atualmente la'ós kontrola husi Partidu Liberál Demokrátiku, no aprovasaun sei fó sai iha referendu nasionál. Xina sei impulsiona kooperasaun no dezenvolvimentu iha Ázia Pasífiku, hanesan uma-na'in ba APEC. Vise-Ministru Negósiu Estranjeiru xinés hateten, hanesan uma-na'in ba sorumutu líder ekonómiku ba dala 33, Xina iha kompromisu atu promove kooperasaun rejionál no dezenvolvimentu iha Ázia Pasífiku tomak. Iha entrevista ida ho China Media Group, Vise-Ministru Negósiu Estranjeiru xinés hateten, Xina hakarak estabelese lema de unidade iha rejiaun Ázia Pasífiku, hodi subliña komérsiu livre no parseria prátika sira iha mundu ida ne'ebé mak inserteza ba beibeik. 当今世界变乱交织，动荡加剧。 Mundu ohin loron nakonu ho mudansa no perturbasaun sira, ho turbulénsia ne'ebé kontinua aumenta, unilateralizmu no protesionizmu ne'ebé aumenta, no orden ekonómiku no komersiál internasionál ne'ebé hasoru dezafiu sira ne'ebé maka'as. Rejiaun Ázia Pasífiku hamriik iha kruzamentu ida no tenke hili nia dalan, enkuantu kooperasaun internasionál hasoru momentu krítiku husi avansu ka regresaun. Iha kontestu ne'e, Xina nia papél hanesan uma-na'in ba enkontru APEC 2026 nian iha signifikadu ne'ebé habelar dook boot aleinde APEC rasik, no mós rejiaun Ázia Pasífiku. 促进高质量发展，营造良好的外部环境。 APEC tinan ida-ne'e marka tinan Xina nian ho tema harii komunidade Ázia Pasífiku atu prósperu hamutuk. Xina sei sai uma-na'in ba sorumutu líder ekonómiku sira APEC nian ba dala 33 iha fulan Novembru. Nasaun ne'e hala'o hela enkontru dahuluk husi ofisiál superiór no eventu sira ne'ebé iha relasaun iha Guangzhou, Xina Súl, husi loron 1 to'o loron 10 fulan Fevereiru, hodi marka lansamentu husi série atividade sira APEC nian ne'ebé dura tinan ida. Autoridade xineza sira informa, suspeitu hotu-hotu husi fatin fraude telekomunikasaun boot iha Myanmar repartidu hotu ona. Ministériu Seguransa Públika Xina konfirma ona iha segunda semana ne'e repatriamentu husi sidadaun xinés sira hotu ne'ebé deskonfia envolve iha operasaun fraude boot ida husi telekomunikasaun no sobu edifísiu relevante sira iha zona Myawaddy, Myanmar. Suspeitu liu 1500 mak lori fali, hafoin operasaun konjunta foin lalais ne'e husi Xina, Myanmar no Tailándia iha kompleksu notóriu KK Park, ne'ebé lokaliza besik fronteira Myanmar-Tailándia, ne'ebé lokaliza besik fronteira Myanmar-Tailándia. Edifísiu liu 630 iha kompleksu ne'e destrui ona. Tuir Ministériu Seguransa Públika xinés, ofisiál polísia sira husi provínsia Shandong, iha Xina Leste, no rejiaun autónoma Guangxi Zhuang, iha Xina Súl, asume knaar hodi akompaña suspeitu sira fila fali ba Xina. Ministru Defeza ne'e mós hateten dezenvolvimentu ikus signifika operasaun konjunta nasaun tolu nian iha Myawaddy hetan ona rezultadu fazeadu sira. Dezde inísiu tinan 2025, ajénsia sira aplikasaun lei xinés, Myanmar no Tailándia servisu iha koordenasaun hodi hapara krime fraude telekomunikasaun no online ne'ebé maka'as iha Myawaddy no lansa ona operasaun oioin. Dezde inísiu tinan 2026, Ministériu Seguransa Públika xinés no autoridade relevante sira iha Myanmar no Tailándia hamutuk hala'o ona ronda 10 husi operasaun repatriasaun nian. Kandidatu prezidensiál Brazíl Flávio Bolsonaro hatete katak desizaun ekipa ekonómika nian sei dook hela. Senadór Flávio Bolsonaro, oan-mane boot husi eis-prezidente Jair Bolsonaro no posivel kandidatu ba eleisaun prezidensiál Brazíl iha tinan ne'e, hatete ba ajénsia Reuters katak, maske iha boatu sira no aumentu husi ansiedade merkadu nian, nia sei dook hodi deside figura prinsipál ba nia proposta ekipa ekonómiku. E o nome é a coisa que eu vou fazer mais, a escolha do nome é o que eu vou fazer muito mais pra frente. Agora eu tô conversando com muitos economistas, com bastante gente de diversas áreas, pra elaborar a minha plataforma, o que é que eu vou propor ao país que vai, de fato, reequilibrar as contas públicas, recuperar a capacidade de investimento do meu país, recuperar a confiança daquelas pessoas que querem investir pra empreender, sejam investimentos brasileiros, sejam investimentos estrangeiros. É esse cenário que hoje é muito hostil no Brasil pra quem quer investir e que tem que mudar. E é isso que eu vou buscar agora nesse momento. Xina hatete, konversasaun sira ho Filipina kona-ba Tasi Súl Xina nian sei kontinua hafoin enkontru iha Cebu. Xina fó sai iha Tersa ne'e katak sei realiza konversasaun sira ho Filipinas iha Cebu, kona-ba disputa Tasi Súl Xina nian, durante parte rua konkorda hodi mantein kanál komunikasaun diplomátiku sira, enkuantu buka jere tensaun sira iha bee ne'ebé disputa. 黄岩岛是中国固有领土，从来不在。 Foin lalais ne'e ofisiál sira husi Ministériu Negósiu Estranjeiru xinés no Filipinas nian hala'o enkontru bilaterál ida iha Cebu, Filipinas. Iha ne'ebé sira troka hanoin sira ne'ebé franku no kle'an kona-ba asuntu marítimu sira no asuntu sira seluk ne'ebé sai preokupasaun komún. Parte rua konkorda atu kontinua komunikasaun liuhusi kanál diplomátiku sira, maneja ho di'ak diferensa marítima sira no jere situasaun marítima ho efetivu. 主权和管辖权，坚决捍卫国家领土主权和海洋权益。 Filipinas no Xina envolve iha konfrontu marítimu oioin iha tinan hirak ikus ne'e, ho Filipinas akuza Xina ba asaun agresivu sira iha nia zona ekonómiku eskluzivu, inklui manobra perigozu sira no interferénsia iha misaun sira abastesimentu nian. Xina husu ba Austrália atu proteje sira-nia sidadaun na'in-rua nia direitu, ne'ebé hasoru alegasaun husi interferénsia estranjeiru. Ministériu Negósiu Estranjeiru Xina hatete, Xina la interfere iha asuntu internu nasaun sira seluk nian, hafoin polísia Austrália akuza sira ho interferénsia estranjeiru ho razaun rekolla informasaun subar kona-ba grupu budista ida hodi ajénsia seguransa governu xinés ida nia naran. 我不掌握有 Ha'u la hatene detalle espesífiku kazu ne'e. Xina nunka interfere iha asuntu internu nasaun seluk nian. No kontra maka'as uza interferénsia estranjeiru nu'udar protestu atu perturba interkámbiu pesoál no kooperasaun normál entre Xina no nasaun relevante sira. Xina insiste ba Austrália atu kaer kazu ne'e ho prudente no loloos, no proteje interese lejítimu no direitu Xina nia sidadaun sira. Portavós Ministériu Negósiu Estranjeiru ne'e hatete iha konferénsia imprensa regulár katak, Xina kontra maka'as uza interferénsia estranjeiru hanesan protestu ida hodi perturba troka pesoál no kooperasaun normál entre Xina no nasaun relevante sira. Nune'e Xina husu ba Austrália atu trata kazu ne'ebé envolve sidadaun xinés na'in-rua ho prudente no loloos no garante sira-nia direitu legál. Portavós Ministériu Negósiu Estranjeiru ne'e hatutan tan katak, nia la hatene kona-ba detalle espesífiku sira kona-ba sidadaun xinés na'in-rua ne'ebé sei hetan julgamentu iha Austrália, hafoin polísia akuza sira no alegasaun interferénsia estranjeiru. Sidadaun Tailándia husu partidu vensedór iha eleisaun atu hadi'a ekonomia di'ak liu no rezolve disputa fronteira sira. Sidadaun Tailándia hatete sira fó konfiansa ba Primeiru-Ministru Tailándia hodi forma governu foun ida ne'ebé sei revitaliza ekonomia nasaun nian, hafoin nia partidu hatudu dezempeñu di'ak iha eleisaun jerál. Partidu Bhumjaithai husi Primeiru-Ministru Tailándia nian hetan vitória ne'ebé klaru iha eleisaun ne'ebé hala'o iha fulan Fevereiru ne'e, hodi hamosu perspetiva koligasaun ida ne'ebé estavel liu no konsege hakotu períodu instabilidade polítika ne'ebé prolongadu. Eleitór sira hein katak partidu vensedór hetan solusaun ida ba tensaun iha fronteira ho Kamboja, nune'e mós hadi'a situasaun iha área sira hanesan tránzitu iha sidade sira no hasa'e folin husi produtu agríkola sira. Problema urjente sira ne'ebé ha'u hakarak governu foun ho Primeiru-Ministru atu hadi'a inklui disputa fronteira entre Tailándia ho Kamboja, tanba labele prolonga liután. No mós problema sira kona-ba ai-horis ho produtu sira. Ha'u hakarak governu atu halo buat barak liután hodi hadi'a valór produtu agríkola sira-nian. Di'ak, problema urjente sira ne'ebé mak governu foun presiza hadi'a tuir loloos, ha'u prefere atu sira foka uluk ba ekonomia. Tanba agora daudaun ne'e sira-nia tempu krusiál atu hetan konfiansa husi públiku no prova oinsá sira bele jere ekonomia nasaun nian ho di'ak. Ha'u triste uitoan bainhira haree katak partidu ne'ebé ha'u apoiu la manán. Maibé sin, parabéns ba partidu ne'ebé manán. No buat ida tan ne'ebé ha'u hakarak hatete ba sira maka ha'u hakarak sira hadi'a ekonomia no hadi'a disputa fronteira nian. Partidu Populár ne'ebé lidera sondajen balun antes eleisaun atrazu ba votu 117, enkuantu Partidu Pheu Thai sai hanesan terseiru ho votu 74. Tuir kálkulu husi ajénsia Reuters bazeia ba dadus husi Komisaun Eleitorál, ho pursentu 94 husi votu sira ne'ebé sura ona, Partidu Bhumjaithai avansadu tebes husi nia rivál sira, hafoin votasaun iha loron domingu ne'e hodi asegura kadeira 192 husi kadeira 500 iha Parlamentu Tailándia nian. Heineken planeia atu hamenus nia forsa traballu to'o 6000, tanba diminuisaun iha vendas serveja. Heineken fó sai katak sei hamenus empregu to'o 6000 husi nia forsa traballu globál no hamenus nia espetativa sira kresimentu lukru ba tinan 2026, kompara ho tinan anteriór, iha tempu ne'ebé fábrika serveja olandés no nia konkorrente sira hasoru difikuldade. Fabrikante serveja boot daruak iha mundu tuir valór merkadu nian, daudaun ne'e buka hela xefe ezekutivu foun ida, hafoin demisaun derrepente husi xefe ezekutivu iha fulan Janeiru. Iha tempu hanesan vendas iha setór hotu-hotu tun, tanba problema finanseiru konsumidór nian, turbulénsia jeopolítika no kondisaun meteorolójiku ne'ebé la di'ak. Redusaun balun sei foka ba Europa ka merkadu sira ne'ebé la'ós prioridade, iha ne'ebé oferese perspetiva kresimentu ne'ebé ki'ik liu. Ekipa responsavel nian hatete, balun mós sei rezulta husi inisiativa sira ne'ebé fó sai antes, iha ne'ebé alvu ba kadeia fornesimentu Heineken nia sede no unidade negósiu rejionál sira. Estadus Unidus Amérika sei haruka nia soldadu 200 ba Nijéria, hodi treinu militár nasaun afrikanu. Militár Nijéria hatete tropa norte-amerikanu hamutuk 200 resin ne'ebé sei to'o iha semana hirak tuirmai, sei la hola parte iha asaun kombate nian, no forsa Nijéria nian sei mantein kontrolu tomak ba desizaun seguransa nian hotu. The military forces. Forsa militár sira iha Nijéria la iha formasaun balun. Ida-ne'e sei ajuda hasa'e seguransa militár Nijéria nian iha área intelijénsia nian, iha área formasaun sira seluk, asisténsia téknika husi tropa sira Estadus Unidus Amérika nian, no buat sira-ne'e hotu. Ha'u la haree sira mai atu lidera operasaun kombatente sira, sira mai de'it iha área formasaun nian, no klaru katak ita-boot sei konkorda ho ha'u katak ita presiza tan formasaun sira-ne'e atu ajuda rezolve lakuna sira-ne'e ne'ebé ita identifika ona. More of this training to help address. Tuir komentáriu husi responsavel norte-amerikanu ida iha loron tersa ne'e katak, Pentágonu planeia atu koloka tropa sira hodi treinu forsa nijerianu sira ne'ebé kombate hasoru militante islámiku sira, semana balun hafoin Prezidente Donald Trump haruka atake aéreu hasoru alvu sira ISIS nian. Ida-ne'e sei la afeta ita-nia soberania. Ida-ne'e sei hasa'e ita-nia kooperasaun sira. Kooperasaun servisu bilaterál sira entre Nijéria no Estadus Unidus Amérika no iha buat barak ne'ebé ita bele hetan benefísiu husi operasaun bilaterál sira-ne'e. Ita esperiénsia daudaun ho Estadus Unidus Amérika. Ba ha'u ida-ne'e dezenvolvimentu ida ne'ebé simu ho laran haksolok katak ita iha sira, husik sira mai no foti pasu sira ne'ebé ita labele foti. Washington aumenta ona presaun ba Nijéria hafoin Trump akuza nasaun Áfrika Osidentál ne'ebé la konsege proteje kristaun sira husi militante islamista sira iha nia nordeste. Nijéria rejeita akuzasaun sira kona-ba persegisaun relijioza, hodi hatete katak nia forsa seguransa sira alvu grupu armadu sira ne'ebé atake sarani sira no musulmanu sira. Nijéria hasoru krize seguransa ne'ebé mak sobrepoin malu, inklui insurjénsia islamista ne'ebé mak la'o kleur ona iha nordeste, grupu sekuestru armadu sira iha nordeste, no konfrontu mortál sira entre agrikultór sira no pastór sira iha rejiaun sentrál, iha ne'ebé mak dala barak hamosu tensaun étnika no relijioza sira. Ema barak protesta hasoru vizita Prezidente Israel iha resintu edifísiu Parlamentu Austrália. Manifestante barak mak konsentra iha resintu Parlamentu Austrália oin iha Canberra, hodi protesta hasoru Prezidente Israel ne'ebé vizita sidade ne'e. Ha'u hanoin ladún apropriadu ba nia atu mai iha Parlamentu, tanba ida-ne'e hatudu nia ligasaun entre governu Israel no governu australianu, no ha'u hanoin ita tenke kondena governu Israel ba buat hotu ne'ebé nia halo iha Gaza no Cisjordânia. Ha'u sente triste tebes, hanesan ha'u-nia família reprezentante Israel nian labele iha ne'e tanba konvite husi ami-nia governu konsidera omisídiu maka'as ne'ebé akontese iha Palestina no Gaza. Buat hotu ne'ebé ita-boot bele hatete mak ba governu australianu katak ida-ne'e desizaun ida ne'ebé la di'ak tebes. Ida-ne'e la'ós sinál ida husi unidade koletiva iha Austrália. Ida-ne'e hanesan hahalok ida ne'ebé divizaun maka'as, no ha'u la hanoin katak ida-ne'e halo buat ida atu promove duni kauza antisemitizmu iha Austrália, ha'u hanoin ida-ne'e halo kontráriu. Prezidente Israel nia vizita hamosu protestu sira iha Austrália tomak, enkuantu líder australianu sira husu kalma no husu atu protestu sira mantein pasífiku, hafoin konfrontu sira entre polísia no manifestante sira ne'ebé kontra Prezidente Israel nia vizita ba Austrália mosu iha Sydney. Antes loron ne'e, Prezidente Israel simu benvindu serimónia ida iha uma governu nian hamutuk ho Governadór Jerál no Primeiru-Ministru Austrália Anthony Albanese. Ida-ne'e mak kronika programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai i adeus.